Cześć, witam w kolejnym odcinku serii z jawą na zielonej stopie. Pokażę teraz, jak zainstalować środowisko programistyczne GreenFoot pod systemem macOS. Dokładniej mówiąc, jest to macOS X El Capitan wersja 10.11.6. Wchodzę na stronę greenfoot.org i na tej stronie Enter GreenFoot Site, pobieranie. I są tutaj wersje dla Windowsa, dla macOS-a, dla Ubuntu, no, dla gołej Jawy, czyli teoretycznie pod dowolny system, w którym działa Java, no i dla Windowsa przenośna wersja na pendrive'a. No ja wybiorę wersję na macOS-a dla wersji 10.8.3 lub późniejszej, czyli wystarczy, mój jest w porządku. Otwieram archiwum, pobiera się tutaj archiwum zip, prawie 200 MB, czyli troszeczkę się to pobiera. I tak, po kilku minutach oczekiwania w moich pobranych rzeczach znalazł się rozpakowany folderek GreenFoot 3.0.4. Wewnątrz tego folderka mamy po prostu do uruchamiania plik GreenFoot. Nie trzeba tego w żaden sposób instalować, powinno działać. Dlatego ja sobie to z pobranych rzeczy przerzucę sobie to na pulpit i teraz uruchamiam. Czy na pewno otwórz?